done this before you falling. I won't catch you, don't know I'm stalling. Cause you love to have them all crying. Calling me sweet, telling me you need me. Said I'm from a city that's high school. I give them this and the more I go. Cause you a bad money, she don't love money. She break grass real fast like conman. Wanna swim down to the deep end. Wanna know all my secrets, honestly. Can you keep it real? Cause honestly, I can tell that you're real fond of me. Baby, don't be shy, I can see it in your eyes. I've been running around. Too bad, I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stand it how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad, I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stand it how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Take it, baby, I ain't scared to take it. Oh, and maybe when I take it, oh, I feel it coming down too strong. Cause I want ya, and it's hard to resist. Cause I need ya, and it's hard, baby, yeah, cause I believe ya. Hold me tight, holding on tonight. Golden cuppa, get to you clean and proper. Way I move, ain't no weekend lover. You gon' have me on your mind forever. Ever, thanks, baby. Turn it down like a sweet and ready. Go slow, keep it nice and steady. Know that you've been keeping patience. Too bad, I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stand it how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad, I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stand it how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Hi beautiful, welcome back to another video. So we're gonna get right into it. I am doing a fill, as you can see. So I'm going in with this Melody Susie dustproof tungsten bit, I believe that's what it's called, and I'm gonna remove all of the gel, polish, and also file down the nails, or the little bit of growth that she had. She didn't want to cut them any shorter. I am showing you here an alternative to filing or e-filing. Me personally, I like to file this way because I can provide a little bit more support to the nail because it is a long nail. So I don't want to apply too much pressure on the nail bed and not have the support that she needs there. So this works for me, and that's okay. And the other way is recommended as well. So just make sure you're doing what works for you. And so yeah, so I'm going to remove the gel polish. I'm going to measure the nails against each other, make sure they're all the same length, and then we're going to get ready to start filling. El invierno, lo sé, pero tal vez estás con otro que no te quieres. Pero yo te quisiera más que 1000 mujeres. Tiene que doler para sanar y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Pero así es la vida, baby, tiene que doler para sanar y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Lo que viví no se olvida. Oh yeah, ¿qué tal si algún día nos vemos? Y me acuerdo de esos instantes. Si dejáramos el pasado y esos besos, pero los dos nos amaríamos como antes. Es que no es la realidad, pero si fuera verdad, creo que me parará todo ese dolor. Pero no me llevará a donde yo quiera estar, sin una imaginación a tu alrededor. El cielo está nublado y solo hoy, porque el sol me dijo, baby, ya me voy. Es duro que tú me trates como estoy. Yo por nadie cambiaría lo que soy. El cielo está nublado y solo hoy, porque el sol me dijo, baby, ya me voy. Es duro que tú me trates como estoy. Deja cicatrices. Tiene que doler para sanar y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Pero así es la vida, baby, tiene que doler para sanar y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Lo que viví no se olvida. Todo nos separa, pero nada nos une. No lo arreglamos aunque tengo todo tune. El tiempo, lo siento, está perdido. Dale todo a lo no correspondido. Vea, que no te tenga a ti. Ya muchos quieren de mí, pero yo las dejo en visto. Obvio que por eso te seguí. Es que me hiciste sentir como si yo fuera Cristo. El cielo está nublado y solo hoy,
porque el sol me dijo, baby, ya me voy. Es duro que tú me trates como todo y dejas cicatrices. Tiene que doler pasa nada y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás, pero así es la vida. Baby, tiene que doler pasa nada y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Alright, so now we're going to go in and dust all of the nail dust away, and then we're going to go in with a cuticle pusher, which is listed on my Amazon storefront, and we're going to push the cuticle back. Alright, so now I'm going to go in with my cuticle bit, and I'm going to remove the cuticle, or also known as the protein buildup, up off the natural nail. Solo archivo tus historias para no verte nada. Aunque quiero ser sincero, pero es que te tengo cero. Alright, my next step, I'm going to go in with Panna's 180 grit sanding band, and I'm going to be etching the natural nail. We're going to be removing any lifting and making sure the acrylic is flush to the natural nail so that we can go in and fill the area or rebalance the area with acrylic. La tenía secreta, debería llamarte Nelly. De caramelo ya no me parece deli. Solo amor amargo y yo odio ese feeling, lo sé. No fui el que fallé. Yo pensando en familia y tú en la calle. No somos iguales, no es la misma mente. Me muestra lo que me quieres y no es suficiente. Tus padres no escuchan. Te mueves solo en la ducha. Digo todo es una lucha. De tus excusas, dime si existe alguien más, o solo es una historia más, o solo es una historia más. Diría lo mismo si digo que te amo. Sinceramente ahora ya ni sé. You'll never feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, listen to me, here's the deal. When you're not here, I'm not the same. I'm needing a new chapter, babe. Been stuck here in a bed for days. I've been staring at the telephone, cause when you're gone, I miss your face. Late o'clock, body talk, there's no need to bring it up. Nothing you say makes it better. Wrecking ball,
wanna give you up. I know we've been through way too much, but I'm confident we'll make it through. I'm here for you, you're not by yourself. Later clock, body talk, there's no need to bring it up. Nothing you say makes it better. Wreck and roll, tear apart, issues left behind, restart. Nothing you say makes it better. Bring it right back to me, baby. No, we've been here before. All right, now I'm going in with this McCart file. It's a 100-180 grit file. I'm going to put the shape back in. It's going to be really quickly because the nails don't really need a lot of shaping. So you just want to put that shape back in, make sure everything is nice and straight. I do have a coupon code with McCart. It is Jammy if you're interested. Sé que tú estás arrepentida por los momentos que perdí al lado tuyo. All right, again, as you can see, I'm always making sure I'm dusting away the nail dust or the nail debris. And I take my nail towel and make sure I remove the nail dust from the nail towel as well. Now I'm going in with Young Nails Swipe and my manicure brush, and I am dehydrating and cleansing the nail, making sure I'm brushing down to get rid of the nail debris. Now I'm going in with JC Beauty Concepts Dehydrator. I do have a coupon code with them. It is Jammy15 if you're interested. As you can see, I am going in with Young Nails Protein Bond for her. I feel like it works really well for her, so that's why we're going in with Young Nails Protein Bond. I'm going in with Precious Nude by JC Beauty Concepts, and we're going to backfill her, or rebalance or fill her nails with this color. This is the color that she has on. And then I'm going to go in with JC Beauty Concepts Monomer and the Alpha brush in the number 12. I do have links for everything in the description box if you are interested. El amor en ti encontré, tú me pones feliz, eres tremenda mujer. A veces el camino, baby, me imagino, son cosas del destino. Hay que tenerle fe, me dice Vivi, canta la entera, pa' que sea grande a lo Guantanamera. Que lo más bueno es lo que nos espera. Soy tan feliz de que sea la primera. Oye, nadie más eres como las. What I like to do when I'm applying acrylic up by the cuticle area is I like to angle the finger down and allow the acrylic to flow a little bit, basically allowing gravity to, let the acrylic flow down and work for you. And then also I like to fill in the side walls, if that makes sense. So there are those little corners that we filed to make flush to the natural nail from the previous time you did the nails. So basically when that grows out, that area of the nail is very thin, so you want to make sure you're filling that with acrylic. So you want to watch those sidewalls. So right there, you see how I am adding acrylic to that area. You want to put the strength into that area because that area is very thin, and that's the area that was up in the groove of the nail before her nails grew out. So that's really important too, and I don't think that is talked about. So you want to put the strength back in to the sidewall so that her nails don't crack and they aren't thin in that area. Termina lo que empiezas. No hubo ni una despedida. No sé si es que te crees mucho o es que estás perdida. Esto es como un rompecabezas, porque no le encuentro salida. No lo sé.
Oiga, señorita, tú me quieres nada más, porque no sabes amar. No me digas que es verdad, que ni me la creo. Tú me quieres nada más, porque no sabes amar. Solo es fake lo que me das. Si así se dio fácil, explícame entonces cómo fue. Dijiste te amo 1000 veces, bebé. Pero baby, no fuimos los dos, solo fuiste tú y a quien se viró. Nadie sabe lo que siento, mujer. Rompiste una promesa en un atardecer. Aunque no hubo disputa, tú lo sabes, bebé. Que de un corazón roto nadie se siente bien, yeah. Y tranquila, que de esto no vamos, nadie se muere. Ya sin ti me va más bien. Oiga, señorita, tú me quieres nada más, porque no sabes amar. No me digas que es verdad, que ni me la creo. Tú me quieres nada más, porque no sabes amar. Solo es fake lo que me das. Yo me sorprendo del final, aunque los dos desde el principio lo habíamos escrito ya. Es como si tú controlas hasta mi voz. Es mi límite y nada más. Qué raro que me vuelvas en tus brazos. Baby, solo quieres más, oh. Es que no quiero un pedazo, lo quiero todo. Nunca termina lo que empiezas. No hubo ni una despedida. Termina lo que empieza y te crees mucho. Es que estás perdida. Esto es como un rompecabezas, porque no le encuentro salida. No lo sé. Oiga, señorita, tú me quieres nada más, porque no sabes amar. No me digas que es verdad, que ni me la creo. Tú me quieres nada más, porque no sabes amar. Solo es fake lo que me das, yeah. Naseo, Ricky Baker. Amor es saber que hay que esperar el tiempo que sea, ni lo vamos a... Alright, now I'm going to go in with Panna's 80 grit file. This is their jumbo 80 grit file. And I'm going to go in on the side walls and make sure I'm filing straight up against the nail. Make sure the file is nice and flush and parallel up against the side wall so that your nails are nice and straight. And I'm just getting rid of any jagged edges. So I go from underneath to get any excess acrylic that might have dried up underneath the sidewall. And then I start working my way flush up against the nail. And the files are listed on my Amazon storefront if you're interested. El weekend, baby, para que me certifiques. Tú eres mi Shakira y siempre seré tu pique. Tomemos un selfie para que en el gran publiques, pa' que los otros se les complique, baby. Que el cielo sí puede tenerte, porque odiar sí es mejor quererte, baby. Mi color favorito es verte, baby, contigo hasta la muerte. Tu pelo, tu olor y esos besos como tú ninguna.
que esperar. El tiempo que sea ni lo vamos a contar. Solo quiero ver que algo pasará. Tú solo dime que yo ando ready, te llego allá. Yo te esperaré. Y tu piel, mi amor, Now I'm going in with Panna's Safety Carbide bit. This one is a fine bit. And I'm just going to go around the cuticle and get rid of any bulk acrylic. And I'm going to go down the barrel of the nail so that I can start to basically smooth everything out and get rid of any bulk acrylic. Once I'm done with this step, I will go in with a medium cuticle cone bit, and I will go around the cuticle and make sure the acrylic is flush with the natural nail. Both of these bits will be listed on my Amazon storefront if you're interested. Quiero que no sean sueños, que en verdad yo sea tu dueño y tú seas mi mujer. Ya le dedico la luna a mi hermosa estrella. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Eres perfecta por fuera, ya, y más perfecta por dentro, ya. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Perfecta, bebé. Para mí es de cabeza a los pies. No escuché lo de la gente, bebé. Yeah. Son envidiosos si lo ves. Es que te como esos, baby, me pongo travieso. Es que ese es el proceso, perfecta, confieso. Pero eres más que eso, ma. Tú vales mucho y lo entenderás. Tú tienes un lugar en mi corazón donde vas a estar por toda la vida, corazón. A estar un montón, lo sabes, mi amor. Ya le dedico la luna a mi hermosa estrella. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Eres perfecta por fuera, ya, y más perfecta por dentro, ya. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Ya, belleza interior, de eso se trata el amor. No existe la perfección, y si lo es, pues eres tú, baby. Y si lo es, pues eres tú, baby. Por eso quiero más de ti, amate a ti, baby. Que te lo mereces, te amo tanto. Y eso que en unos meses me fleche. Toda la suerte si me la eche. Si no miras como tú me ves. Tú tienes un lugar en mi corazón donde vas a estar por toda la vida, corazón. También en mi mente un montón. Es que tienes un lugar en mi corazón, vas a estar un montón. Lo sabes, mi amor. Ya le dedico la luna a mi hermosa estrella. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Eres perfecta por fuera, ya, y más perfecta por dentro, ya. Y no escuché lo que dicen, pa' mí eres bella. Ricky Baker, Nisea. Carried all the weight on my shoulder. Had me going ever once I told you no. Told you no. Kept going like a marching soldier. Going in again with McCart's file, and I'm using the 180 grit side to smooth everything out, make sure everything is level. What I like about this step is that it's a quick and easy way to figure out if your nails need to be smoothed out or not. If you notice or, take a good look, the dark spots that show up when you're etching the nail is a good indicator that there are dips in the acrylic. So you just file over it, make sure it's nice and smooth, and I don't know, your nails just turn out really pretty with pictures, and it makes your gel application or your nail art application that much
better. So I love this step to perfect the shape. And then I'm going to go in with a buffer, and it's basically the same thing, but I'm going to be doing it on the entire nail, and that's a very quick step. It's a quick thing to do to, I don't know, make your client a little bit happier with her shape and the end result, so your nails don't look bumpy and you smooth everything out, okay? Once I'm done with this step, I'm going to go in and start to prep for the gel application, or my hand painted French. I do suggest allowing your client to wash her hands. So she's going to go wash her hands, but I still go in with some isopropyl alcohol and cleanse her nails. It's really important because you want the nails to be nice and clean and dehydrated when you go in with your gel polish or your gel paint. I'm going to be using Young Nails Fizz color. It's their white gel paint color, and I'm going to be hand painting the deep French. The buffing blocks are listed on my Amazon storefront if you're interested. I keep on falling for you. I keep on falling for you. Through the night and day, I keep on falling for you. I keep on falling now. Tell me how you feel about us. Yeah, yeah. Tell me how you feel about us. Yeah, yeah. Cuando esas caricias tocan tu piel. Tell me how you feel about us. Tell me how you feel about us. All right, this liner brush is by Beetles. I do have the liner brush listed, or the set of brushes listed on my Amazon storefront if you're interested. You'll notice that I go on each side and make sure that the points are just even, and I just eyeball it, and then I come down and join the two lines together, and then I fill it in with that square synthetic brush. I don't know, I think I got the brush off of Amazon, and it's a set. It's not listed on my Amazon storefront, but there are sets that come with a square synthetic brush. I'm just using that to fill it in, and then that's it. And then we add some Preciosa crystals from Blue Street Crystals, and then some sticker numbers on the design, and then that is it. The last thing you're going to do is add your top coat. I go in with Valentino's top coat, and then I add the moisture back in by putting on some cuticle oil after I cure, of course. And then you have your deep French. I love the French look. It looks so beautiful and classy. Always loved it. I love that it's coming back strong, or it has been coming back strong with different colors as well. So let me know what you guys think. I hope you guys found this video helpful as always. Don't give up on learning. Trust the process. I love you, and I'll see you in the next video. Bye. Somos perfectos, es algo indiscutible. Mi estilo y tu estilo no están disponibles. Solo soy sensible cuando te tengo porque eres irresistible. Tus labios combinan con tus ojos, porque eres tan pretty que hasta yo de eso me antojo. Chica, necesito mis anteojos. Quiero verte en noche hermosa de todos modos. Tú y yo, queriendo más amor. A mí no es suficiente, yo quiero tu calor. Tú y yo, con esa conexión. Somos lo que la gente no ha visto de los dos. Tanto me falta, todas esas noches tan soñadas, que me levantes a mirar. Tú tienes pinta de indicar. Tanto me falta, todas
tienes pinta de indicada. No te deseo el mal, pero ojalá se te escape mi nombre. Cuando lo hagas, baby, no te asombre. Yeah. Los dos sabemos que no me mereces. Yeah, lo sé. Yo perdí mi tiempo, yeah. Y tú alguien que te amaba. Es que eso no lo entiendo, yeah. Si es que Judas me besaba, no sé qué imaginar, yeah. Que me iba a virar, yeah. Es que tan falsa te siento, yeah. Como cosa comedia en China, yeah, yeah. Aprendí mi soledad, no de las mujeres. Fingir que no te hirió, eso doble duele. Es como siendo un sol viviendo en la nieve. Esto es un juego y nada más. Si falla ella, perdemos dos sin hacer yo nada. Baby, es que ya está. Fuiste muy bella, pero por dentro no tenías nada. Por eso yo no espero nada de nadie, pero todo es mi amor. Ya no. Baby, yo te voy a ser muy honesto. No te quiero aquí, ya no. Ya no. Yo perdí mi tiempo, yeah. Y tú alguien que te amaba. Es que eso no lo entiendo, yeah. Si es que Judas me besaba, no sé qué imaginar, yeah. Que me iba a virar, yeah. Es que tan falsa te siento, yeah. Como cosa comedia en China, yeah, yeah. Ya lo pagué caro, por algo tan barato hay que descaro. No, no, ya no importa nada de eso. Lo importante es estar en el proceso. Creyendo que el amor es un embuste. Me volví ateo porque creía en usted. Espero que el karma a ti te guste y si no que te asuste. Por eso yo no espero nada de nadie, pero todo es mi amor. Ya no. Baby, yo te voy a ser muy honesto. No te quiero aquí, ya no. Ya no. Yo perdí mi tiempo, yeah. Y tú alguien que te amaba. Es que eso no lo entiendo, yeah. Si es que Judas me besaba, no sé qué imaginar, yeah. Que me iba a virar, es que tan falsa te siento, yeah. Como cosa comedia en China, yeah, yeah. I ran away from heartbreak. Got nothing in return for my pain. I never thought I'd be so empty, so alone and afraid. Wasn't looking for a lover. Nobody understood where I've been. I guess I thought I needed more time to protect my love from potential offense.